Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадиоздзыргӏвчва. Алитература анйараква радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионатра ари апрограмма акӏвзыршауа йпоэма Агача Мухӏамад йсуратква йгӏалхӏхыз йапхъахауа атшцӏвара йазалхӏхитӏ. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Агача Мухӏамад суратгӏвгӏвы ъазапӏ, йанцӏра шабгу ауи ауыс йырхъйитӏ. Агача Мухӏамад гвы зму дабазапӏ, йуагӏа дрызцӏабыргпӏта абзи данйитӏ. Ауи йгӏайыквчважвитӏ ари агӏвыра, ауи йсуратква пшдзата йгӏанарбитӏ, магӏныта йаму гӏалнакӏгӏитӏ бзагӏвыра, бзазара мгӏвата йзыгӏамдаз ахӏвитӏ. Бзидздзата Мухӏамад саргьи дыздыритӏ, йари сари йызнымкӏва хӏанйалитӏ, хӏбзахара зынйауа адзыгӏвгьи хӏыритӏ, хӏдуней лашара хӏгӏвыджьгьи йацджьахӏщитӏ. Сырпшыхитӏ схъвыцуа са ауи йсуратква, ссатырквагьи сырпшыпхьадза йгӏаншитӏ, йалысхитӏ схъвыцуа са ауи ймурадква, йгвы йтази йхази схъвыцуа йашӏсырпшитӏ. Къайдыхв апсыхӏва сылапш акӏынхалитӏ, ауи Агача Мухӏамад йсуратпӏ. Апсыхӏва псейспа адзын пшдза гӏаталитӏ, ауи йара зымгӏвалагьи йджьанатпӏ. Тшарыцкьада хӏауа, адзыгӏв тшарыцкьатӏ, ауи ацкьара сара сгвгьи йгӏаталтӏ. Апслыкв ахьыла гӏважьракӏ тшгӏанарыцкьатӏ, мачӏ-мачӏ ауи цӏлахъыквквагьи гӏархъалтӏ. Мадзакӏ гӏаныпщитӏ акъала аквпшыра, ауаъа дыгӏвначӏваркӏвазапӏ Къайдыхв, гьылзымчхӏушзапӏ ауыгьи ахъазыра, йылдыруашзапӏ йымкъвахуа лыпшдза йыхв. Пстхӏва зигӏваквагьи ажвгӏванд чӏыхв йгӏахъалитӏ, ауаса йгьрылшум йдрыхъващырныс амш, йшацӏасу апш сальамла са йгӏаспылитӏ Агача Мухӏамад йгӏайхъыцӏыз амч. Хӏазгылпӏ хӏа хӏабашта хӏва йамапӏ хьзыта Агача Мухӏамад йсурат сызпшуа, сизхъвыцитӏ Мухӏамад сара сразыта, сгвы йгӏадсылитӏ сара ауи йчпауа. Тшгӏащтӏырхтӏ афырква рабашта йазгылныс, рхъаква йырмайгьдзауа ауи рхчарныс, йхӏазырпӏ ауат агъа уымцӏуми йпшӏагылныс, йхӏазырпӏ ауи йквнага дандырйарныс. Мышкӏы дгӏадрейитӏта афыр гӏвычӏвгӏвыста, датша мышкӏгьи гӏвычӏвгӏвыста йхъа щтӏайцӏитӏ, афыр йпхьадзитӏ ауи уагӏахъа уыста, афыр ауи шизырхъйушгьи хъайцӏитӏ. Афырра йамагӏну сара йгӏаснахӏвитӏ Агача Мухӏамад йсурат сызпшуа. Ауи сапшитӏта сара сгвы йгӏанагитӏ сгвы йшгӏадсылуа сара ауи йчпауа. Амашва апны йшсурату схӏвабарагьи Агача Мухӏамад дшӏадзата йгӏвытӏ, йырпкъун ртшыгӏвра, йызкьахвуан йгӏапсарыгьи, хӏуагӏа йанакӏвызлакӏгьи йынхагӏвын, апкъага нхун, ауи йтарпсун акврысква, ашыхӏв дыркӏьыдун, шаджьта йаквырцӏун, заджвгьи дгьымцӏвазтӏ зынгьи йнапӏква акврышвта апкъага йгӏацӏцӏуаз самата йщтӏарцӏун. Рсаби пшкӏаквагьи рыцгӏаргуан апхӏвысква, йангарарцӏарыз тынчта руысква рхун, амашва апны зынгьи йгьшӏымцӏузтӏ ауысква, амашва апны йынхуз хӏуагӏа апсун. Агача Мухӏамад йара йхъатала данчкӏвыныз йбаз суратла йгӏайырбатӏ, щта дхӏымазтӏ хӏа ужвыгьи щардала, Анчва ауи ужвыгьи щарда днирхатӏ. Йгӏашӏыхитӏ ащхъаква сурат барыгьи, Агача Мухӏамад йгӏайдахӏвын йгӏвытӏ, сгьгӏапсум ауи сара ага сапшрыгьи, ауи йгӏаныцӏуа сшхъвыцуа йгӏасгвынгӏвытӏ. Йгӏаншаз анурква йрыквкӏитӏ ащхъа сышвква, ауат гӏашӏыхитӏ, рыпшдзара хӏдырбитӏ. Адзыгӏвгьи гӏагӏвитӏ йхӏвачвауа айрышта, абзазара ашӏамсуата йакӏвшитӏ. Сгвы сыхъитӏ саргьи ащхъаква рахьыла, сгвы хӏвапситӏ мачӏкӏ ауаъа сгӏамдарныс, ауатгьи йгӏасхъапшитӏ сдырхъвыхуа рхьыла, йгӏасыхӏвауа скъальам щта сымцӏарныс. Саргьи ауат йгӏасархӏвуа саздзыргӏвитӏта, ссатырквала сйызхӏвахӏвитӏ Мухӏамад, хӏдуней йангӏалуа асуратква угӏвитӏта, уара йущардазтӏ згӏвадара, рахӏмат. Щажь бзи уызгӏайтӏ са скыт хӏва хьзыта йамапӏ Агача Мухӏамад йсурат нардзакӏ. Ауи ари хӏдуней лашара йауапӏ, ауи йгӏабзанаргылитӏ шӏыпӏа пшдзакӏ. Къайдыхв уанагӏвсра асуратчпагӏв дгылапӏ, дгватшныта дызтадрийыз йкыт дапшитӏ, ауи йынцӏра ари акыт йапщылапӏ, араъа йуагӏарбзазара акӏвшитӏ. Йцахьазтӏхӏва сквш щарда йкыт дгӏатыцӏищтара, ауи йгвы йтымцӏуа дбзазитӏ Мухӏамад, йгьизалхуашым ауи зынгьи йбзибара, йгвы гьтыцӏхуашым йгӏайнатыз арахӏмат. Ауи йымдыруа гьтам ари апсыхӏва, араъа ауи йаргван зымгӏвагьи, араъа ауи йгьйыгдырхушым псыхъва, араъа йгвы гьдырчӏвыгъьуашым зынгьи. Йынджьыгь атшпы сурат йызхьзу арагьи Агача Мухӏамад йхӏызгӏанйыршатӏ. Сгвы йтапӏ ауи йшарыгьи йгӏахъвларыгьи ари апсыхӏва са бзидздза йснарбатӏ. Рахв гвартакӏ хӏвитӏ, адзы аулу хъыста, хабарквакӏ рхӏвитӏ, ауат йырхьпшуа агӏвыджь бахсымала йырчвызапӏ ауат рдзрыста, йырфуштӏ, йгӏацӏцӏуаштӏ йанхъвлара ашвыджь. Апсыхӏва йтыситӏ амгӏва уызламгӏвайсуаш, ауи утагылта уныкъварныс утахъыпӏ, угьанйум араъа убзазара зыргӏващуш. Хӏврагьи пххъагьи бнажвпӏарагьи угвырхъыпӏ. Адзыгӏвгьи цкьакӏвакӏвынапӏ, амш йангӏалитӏ, пстхӏва сышвквакӏ ласаракьта йамхъагӏвгӏвытӏ, саргьи аган Йынджьыгь апсыхӏва сталитӏ, ауи апшдзара бзита йгӏасгвынгӏвытӏ. Агача Мухӏамад йсуратква йрыуапӏ йсгвапхаз закӏыла Къвбина адзыгӏв атшпы, хӏзаман йахъысуа атолкъвынква йрылапӏ, ауи йгӏанагитӏ хъвыцра шӏыц хӏа хӏпны. Агача Мухӏамадгьи дуасаражвхатӏ, сурат йыгӏвуамца сквш 80 днадзатӏ, йауашын ужвыгьи тшайымцӏырквын ажвра, араса сара сгвыла зны йспхьадзатӏ. Йаквтшшитӏ адзыгӏв, йгьазцӏгӏум ауи хӏтахъыра. Атшпы хӏшхвынгылумцара хӏысквшква цитӏ, датшата йгьачпум алахь хара ауыра, ауи ахабза хӏа йхъамкӏьуа йхӏырхъйитӏ. Ауи ахабза даланцӏтӏ Мухӏамадгьи, йара ауыла йахьчӏвагьи дынцӏитӏ, ауи са йзыстахъпӏ згӏвадари рахӏмати йгӏатгараква уажвгьи йшрызхӏвуш хъасцӏитӏ. Асы ангӏаквсра ащхъа асуратгьи Агача Мухӏамад йхъатала йгӏвытӏ, ауи агъны йгьгӏанайыркӏуам ахратгьи, ауи агъны локӏ пшдзата йгӏайгвынгӏвытӏ. Асыхь амихӏвауа заджвы дгӏамгӏвайситӏ, йгъынч гӏвычаква багъьата дыртархъапӏ, майрата ауи ахьта мчквагьи драйситӏ, йгъын хъылпагьи ауи багъьата йхъапӏ. Акъвырчква зымгӏва шлазшва йалагылапӏ, шва згӏвакӏ гӏарахвын йычва пхыз рбауа, атдзаквква зымгӏва тшдрычӏарачӏан сыла, закӏы йазхъвыцитӏ агӏапын йазпшуа. Агача Мухӏамад йджьайщатӏ ауатква, ауат зымгӏва йыршӏыйарала йхчатӏ, саргьи йджьасщумца Мухӏамад йсуратква йапшымкӏва уыса бзидздза ансыршатӏ. Суннит маджгыт хӏва йацӏайыргылтӏ хьзыта Агача Мухӏамад йсйырбаз йсурат, ауи сапшытӏ са бзидздзара сразыта, йгӏасыдсылуа сара мсылман гъайрат. Ауи агӏвминаракӏ хвхвадза тшгӏащтӏырхитӏ, пшдзачкӏвынта йахъагылапӏ амызшӏа, Адзы йгӏатпшуа акыпчкӏвынква тшамцӏырхитӏ, йсгвынскӏылныс ахъаз йгӏацӏпшуаш ахӏврашӏа. Анахь хӏагӏата апстхӏваквагьи хъыцӏхитӏ, лашарахарныс ахъаз амаджьгьыт. Знамаз йалгаз ахъачваква гӏагӏвныцӏхын, йацыта йцаххьатӏ псейспадза акыт. Ашвыгаква щардата сгӏвылакӏ йрыцӏапӏ, ауат ацахъуа сара сгвы дырчӏвитӏ. Ари сызпшхьаз асурат бзиква йрыуапӏ, арыгьи ахьыз арса бзита йсхӏвитӏ. Сапшитӏ акьристан кьлиса йджьасщауата, ауи Агача Мухӏамад йсуратпӏ, ауи хвынгылапӏ абыхъвхъа хӏагӏата, йстахъыпӏ ауи йазысхӏварныс уарадкӏ. Аджьуаргьи ауи пшдзата йахъагылапӏ, пшагӏасырта абараъа йшызбауа. Ара йгӏайуа Анчва йажва рылапӏ, йырхчитӏ ауи йгӏаныцӏуа хъарцӏауа. Ари йгӏайуа Анчва ду йызгылитӏ, рыгвквала, рпсквала йыхӏвитӏ ансимшгьи. Абзирищти агвымхари алырхитӏ, агвымхара йгьазгылуашым зынгьи. Сапшитӏ акьристан кьлиса са гватшныта, сйызхъвыцитӏ ауи ззыгӏвыз Мухӏамад, ауи дынцӏрагӏатӏ псапа щарда йкӏныта, хабар азырхӏвауа ужвыгьи йрахӏматӏ. Агӏвпсыхӏвакӏ рыбыхъв сайхӏвахӏвтӏ гвла-псыла, ауи гӏайдахӏвтӏ Агача Мухӏамад, ауи йсурат абгата йыцӏапсыла, ауи сапшын, йгӏасхьыстӏ йызгӏвыз йхӏвырмат. Адзыгӏв уанырра атыдзква унарыквпшитӏ, ауат азаргванпӏ абыхъв ащапӏы, пстхӏва жвпӏаракӏгьи акъвырч дуква йгӏарыкӏвшитӏ, йакӏныс агӏвпсыхӏвакӏ рыбыхъв анапӏы. Анчва йгӏалишвтӏ гьагьата ари абыхъв, ауи ахъыхъв йызхъалуа агибапӏ, йымдырдзакӏва ауаъа йхъалтӏйа абыгъь, йхӏахъвхан ауи ужвыгьи ауаъа йчӏвапӏ. Йджьарщитӏ агӏамдагӏвчва ари ашӏыпӏа, рпхьадзара йгьалдзгӏум йгӏайуа барапшра, йгӏаншитӏ агӏвпсыхӏвакӏ рыбыхъв йанашӏысуа, хӏпсабарала йзырбайауа зынцӏра. Йташвахитӏ амара Шауан апны хӏва Агача Мухӏамад сураткӏ зны йгӏвытӏ, ауи йазынасырхитӏ пшдзата сныхӏва, ауи хабарта йаму саззыргӏвытӏ. Шауан апны гвлахӏарапӏ аташвамта, тшырпсахитӏ абыхъв квпшыраква мачӏ-мачӏ, джьащахъвакӏ гӏалскӏгӏуштӏ, саквшватӏ са ахӏвамта, Шауан гӏайныжвхитӏ, йщтӏалитӏ ауи гвачӏ. Ауи апыжвгӏва йыквгылапӏ акьлиса, дхъасгвысуа лыгажвкӏ абауи дыгӏвнапӏ, ауи дгьрызхъвыцхуам йчӏыду акӏльымликва, Анчва йзаджвыкӏу йгвы багъьата дтапӏ. Щымта ангӏайхра зымгӏва шаъаз йцахуаштӏ, дгӏашӏыхуштӏ айныжв, йхъабра жвпӏагьи йхӏвуштӏ, лашара цкьата амара гӏаншахуаштӏ, ауи йатаркӏвах хӏара хӏгвква арпхуштӏ. Йлашару ащымта сурат лашарапӏ, Агача Мухӏамад ауаса йчпатӏ, ачӏвыла йшаладзх думпӏта алащцара, йшгӏамгӏвайсуа амш сара зынла йназбатӏ. Ауи са снашх, йсымдырдзакӏва йгӏащтӏнахитӏ, сапхъала бзиракӏ шаъу сгвы йахӏвитӏ, анурква йгӏайхыз абыхъвхъа йалнахитӏ, йгӏашӏыхаз абна счӏвата саззыргӏвитӏ. Сызпылхьаз ащымтаква йрапшпӏ арыгьи, агвыгъара гӏасыланацӏитӏ са, йгӏаснахӏвтӏ сшанйуш сара абзира ужвыгьи, йгӏаснахӏвтӏ йшсымдырс абзазара апса. Йгӏанагхтӏ ауи сара сызщцаз апшдзара, са сылапш мгӏва щардала йауацӏнахтӏ, йснарбахтӏ ауи сара сызщцаз хӏпсабара, са сгвалаквагьи цыра-цыра йсхъвшвахтӏ. «Хӏвмара агьабаква» хӏва хьзыта йамапӏ Агача Мухӏамад ари йсурат, ауыгьи хӏыжвлара рбзахара йауапӏ, йгӏаныпщитӏ ймачӏымкӏва турых шахӏат. Ауат агьабаква йыршӏысуан хӏтшыгӏвква, Анчва йахьыла ауат рыгвква нархан, йгӏарылсуан ауат агӏамта гвыгӏв-мыгӏвква, ауат йырчхӏуз, йызрагӏапсуз щардан, йырхӏваркӏвитӏ йахьчӏвагьи ауаса ражвква, ахвауа анхъалра хӏапхъанчӏвиква шчӏваз, йабгаркӏвапӏ йара ужвыгьи ркьыптаражвква, йгӏахӏазхӏвхуа йахьчӏвагьи ауат шынцӏуаз. Хӏвмара акыт йахьчӏва мамырта йбзазитӏ, ауат ртыдзква сквш йгӏайпхьадза йпшдзахитӏ, Агача Мухӏамад дамайчуа дъазитӏ, Хӏвмара агьабаква ауи хӏнарбитӏ. Агача Мухӏамад дгьамайчызтӏ, йылшатӏ йсуратква ркаталог Ан йыршарныс ауи сшазхъвыцуа анцӏра дгӏайзылпхатӏ, йынцӏра шабгу сурат йгӏвуа йганыс, йгӏанхаз йсуратква йкаталог йаншвалитӏ, ащардагьи йнарахвын йамцӏыргатӏ, ауи йсуратква адуней йангӏалитӏ, ауат хӏыршӏыйагӏв йыхьыз дыргахьатӏ. Саргьи абар ауат ссатырква рзызгӏвитӏ, сгвы йшгӏадсылуа ауат багъьата йсхӏвитӏ, Агача Мухӏамад квырмыш са йзысщпитӏ, ауи ужвыгьи хӏшйыргвыргъьуш са йхъасцӏитӏ. Ауи йгӏаситтӏ акаталог согӏата, Анцӏра дузыразхатӏ хӏва йасхӏвтӏ сара, йгӏащтӏыхта йнаг уа унып ужвыгьи хӏагӏата, ужвыгьи йуызрыпшдзуштӏ ууысквала уынцӏра. Цвыхра хӏва йахьызпӏ асурат сгӏазквчважвуш, Агача Мухӏамад йхӏызгӏанйыршатӏ, йгӏаталтӏ са сыхъаз агӏамта сангвжважвуш, йсхӏвара стахъыта щарда сызгӏанхатӏ. Атрактор йашӏарышвта ачвахыга йгӏахъыквшитӏ ахӏвра жвпӏа ачвнацӏауа, йнайырхитӏ ауи анхага гвакъвырпыга, дазычпата кытхъацӏакӏ дмагӏщауа. Атрактор йаквчӏвугьи баргвызапӏ йуысква, ауаса йгӏаймырльальауа дынхитӏ, дгьачвшвум ауи ашуара чвгьа йгӏайхьысуа, ауи пхц хӏальаль кӏайрычӏвауа дынцӏитӏ. Чвайхуазарын Агача Мухӏамадгьи даншӏаркӏваз, Йынджьыгьчкӏвын дантаркӏваз зны, йсхӏваз йаквшахӏатпӏ йбзахара гӏальаматгьи, йсхӏваз сзыбитӏ са ауи йсурат апны. Агача Мухӏамад йсуратква йрыуапӏ сгвы йгӏадсылыз апартизан йтгӏачва, фашистргӏа ауат зальымра рылапӏ, йгьырхъымстӏ зынгьи ауат хӏа хӏпны бзичва. Фашисткӏ закӏ йалхӏвитӏ ан щамхъа шадгыла, лгвы йту ауи йгвы йта йалыжьныс дачӏвыпӏ. Хӏзахъыжвбгӏайа швара хӏызкву ачӏвыла, араса ауи йалхӏвырныс лтахъыпӏ. Гӏвсабичва зму апхӏвыс шӏагьи дхъващыта ан лыщтахь дгыла афашист дипшитӏ. Ари абашта айсра ду йахъвыта Агача Мухӏамад хӏа йгӏахӏйырбитӏ. Йахьчӏвала адуней пшдза штынчым гӏдыритӏ, фашистргӏа йахьчӏвалагьи йабгапӏ, гӏвычӏвгӏвыс дзыхьзу йахьчӏва адзырчвгьа дыритӏ, йхчаныс згвы цкьу йуагӏа ауи йгвы йтапӏ. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йкъальам йгӏатыцӏыз апоэма Агача Мухӏамад йсуратква йгӏалхӏхыз йапхъахауа атшшвара. Ауи йыгӏвбахауа атшшвара апхъахькӏьала дгӏагалуаш хӏрадиоанаторакӏ йналахӏыргылуаштӏ. Алитература анйараква радиоанатор ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.